Em i ya. Em ste u bu. Ha? Em. Mut te wai. Ha? Man hospital ni. Ha? Apa bi? Ni kau bi? Ha? Tæ man kawa sñiawsih ne wa lai luti neini, katwa yoo ne wa lai luti neini, tæ katwa tip khubor ong i da wai ya ni MCH hospital ni i. Pait ya heini hynrei da wa dei mynsiem wa, oh, sñiawkhia. Wa yoo pia hadien da wai, katwa Chief Minister wai ya kani ka thaw le. Ho pait chapoh i le mem. Kani tæ man ka jingchah pynpeit hok i Jowai, i constituency Jowai waroh kawi, wa da wai kani. Hynrei i, em tang ka jik ka sign, tang i bru, tang i waroh lem em, wa chim tang ka registration, tang i lem em hi tæ. Tæ yoo i phi chapoh cha tæ le ka man, man ka jingchah pynpeit. Kiwa thiah ha civil ki pli DRI ki bru. Ki man bei, kiwa kha khon kha thai tai, hap thiah ha ma, ha luti. Tæ yoo i, hynrei kani, wat kani infrastructure ko dep chna, dooh ni wa dep le. Ka 5 snem mynchwa dep chna le, hynrei mem professionalize. Itu ski la jingkyrmen ko sñiawsuk i wan Chief Minister ya wai. Ong i da wai noh i kani hynrei sñiaw dap mynsiem sñiawsih tu katæ tæ yoo. Ko chah pynbeit ha i kamni pia wa. Mane pait chapoh i lem mem wat wan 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 le. Tæ nga pynpaw i beit heini yow sñiawkhia i kani ka chnong yong i. Tæ kani jingchah pynbeit, jingchah pyni kamni mem toh ko sñiawsuk. Tæ ni yow toh lang chem phi media la ni heini. Tæ sñiaw toh phi le yoh phi yoo da phi liang phi. Kiwa ya jingman jinglong yong kani ka MCH yong i. Ko em kam ong i ka need of the hour. Jingkjut jingchitom yong ki bru kylleng kylleng. Ym dap de. Du la civil yalong. Heini ka em kam ha. Khamtam i ka maternity and child health kam ong i. Du em kordor bha kani. Tæ la katæ la mem i heini poh ta tang klam le nga sñiaw, tæ nga sñiaw. Ta ko mynsiem sñiawkhia. Tæ he pa o. Sñiawkhia i tæ mynsiem yoo i kani. O infrastructure de em. Tæ sñiawthooh ki bru dep thooh. De boon ki dep. Tæ hynrei tang u chong heini lem em to i ki tæ ki bru ne wan. Tæ wan kreh ki tæ ki bam tulop na kani mynta. Tæ kani ban na jingpyrkhat hi i ro.